Ad wen-iniɣ azul, anṣuf yes-wen ɣer srid-akini ara d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK, ass-akini gar-aneɣ saɛet nnefṣ ar 2 tsaɛtin. Ad tebdu l'Assemblée Générale Extraordinaire des Actionnaires n la JSK, i d-convoquin ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen, pas officiel i d-yeffiɣ ara, mais aṭas n wid i d-ipartajin ayakini, nnan-d ass-akini ad d-tili l'Assemblée Générale Extraordinaire, anda aṭas n leḥwayeǧ ara ibeddlen imahat di la JSK. Donc, acu ɣef ara d-yili wayakini, axaṭer akken teẓram la JSK truḥ, tewwi yir brid, acḥal les entraîneurs ibeddlen, acḥal les joueurs i iruḥen, acḥal n wid i d-wwin ur sellken ara ddeɛwa. Ɣef wayakini, c'est une crise. Ternu ur trebbeḥ ara, txeṣṣer dakini deg unnar-is, la JSK. Ɣef wayakini, les fans, wid yettabaɛen tarbaɛt n la JSK, iɣaḍ-iten lḥal, ṭelben, ṭalaben acḥal ayakini bac ad ibeddel, ad tbeddel Mobilis i yesɛan la majorité, ras lmal la SSPA, ṭalaben deg-s bac ad tbeddel tilufa, ad tbeddel udmawen i yettḥerriken tarbaɛt n la JSK, ur d-tewwi ara walu. Donc, ḥaca iɣeblan, ɣef wayakini, donc, ciṭuḥ ar ciṭuḥ, plus les résultats diri-ten, niqal la nouvelle direction terza-d, tewwi-d Ǧamal Mennad, iruḥ, wwin-d Brahim Zafour, iruḥ, umbeɛd wwin-d diɣenni des, amek i s-qqaren, des entraîneurs, ladɣa Bouzidi akked Rui Almeida, le Portugais, ruḥen ula d nutni. Donc, lḥala, akken qqaren s taɛrabt, ma tcekkerc. Lḥala ma tcekkerc. Ɣef wayakini, ilaq ad d-yili ubeddel di terbaɛt n la JSK. D ayen i yeǧǧan imahat ad d-tili l'Assemblée Générale ass-akini. Akken teẓram nekni, uqbel ad d-tili une Assemblée Générale, ttheggin akkit amek ilaq ad d-tili, wi ara d-yikin, amek ara d-yiki, et cetera, et cetera. Ffɣen-d kra n yismawen, ffɣen-d kra n yismawen, imahat ara yuɣalen d nutni i d imḍebbren n la JSK, amezwaru deg-sen d aɣlif aqdim n waddal, ilemẓiyen n waddal, u diɣen anemhal aqdim n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, Weld Ɛli Lhadi, yeffeɣ-d yisem-is, qqaren imahat d netta i yuɣalen d président, akk diɣen président du club sportif amateur. Akka i d-wwin di compétition i tṣebḥit n wass-akini. Ma d Ḥakim Meddan, netta ad yecɣel d la gestion, donc directeur général, d netta yeṭṭfen d acu la gestion sportive diɣenni, voilà. Heddren diɣen ɣef yismawen nniḍen, mais mazal rien d'officiel, donc tura nekkni ad nerǧu imi ara tfak l'AGEX-akini. Mebla ccek ad nseyyi ad d-yawi, ad d-yawi d acu i d-yeḍran. Umbeɛd, ad nmenni tikkelt-agi la JSK ad tseggem iman-is imahat ar zdat. Donc, ass-akini, même di la presse, wwin-d ɣef wayakini. I les réseaux, la wid ikunṭan, la wid ur ikunṭan ara, ɣef les annonces-akini i d-ssufɣen, i d-yeffɣen, mačči d-ssufɣen, wi tent-id-yessufɣen, i d-yeffɣen, les annonces-agi i d-yeffɣen. Donc, la wid ur ikunṭan ara, la wid iqqaren, imahat, c'est l'occasion ad tseggem terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ akka tura di tṣebḥit. Ma yella kra, bien sûr, s yir tameddit ad awen-t-id-nawi. Nekkni aql-aɣ nestufa. Nestufa. Ilaq ad tabunim ar Kabylie News Télévision. Imi ara nexdem kan ḥaǧa, ilaq ad txedmem j'aime. Voilà, c'est les petites choses i wen-nettdumandi bac akken ad ɣ-id-tɛiwnem s wayagi kan, c'est pas grand chose. Ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad aɣ-id-tɛiwnem. Voilà. D ara wen-id-iniɣ, bien sûr, tarbaɛt la JSK tettheggi timlilit ara d-yilin ass n ssebt nettat akked Ben Ɛeknun. D timlilit, timlilit akini ad d-tili deg unnar n 20 ɣuct 55, 20 août, stade 20 août, 20 août, stade n, donc, n CRB, dinna ara urarent, nettat akked Ben Ɛeknun, anda neḍmeɛ la JSK ad tkonfirmi, ad d-terbeḥ lmatch-nni, bac ad d-tuɣal. L'essentiel ur tɣelli ara tura aseggas akini, qabel ad nwali d acu le recrutement ara d-texdem la nouvelle direction. Donc, timlilit ad d-tili ɣef 4 tmeddit ass n ssebt. Mazal ur d-ffiɣen ara yismawen les arbitres. Tabaɛut Kabylie News Télévision, dinna kullec ad d-yettili, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi, ad nehder fell-as, en même temps ad t-id-naffici le texte d'accompagnement. Nesya nexdem nekkni professionnel, anda c'est l'information, l'information avant tout. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.